Vakabula sara tale tu yani vei keda kece sara sema voli tiko mai ena bogi ni Moniti vinaka nikua. Loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei Iko, nodaru yaua tiko ni Botiboti ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Na veisa mai talanoa lasa, veidredrevaki kei na veinanumi ena sere. Vei kemuni, vakabula tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai qori ena Viti FM TikTok, vaka tale ga kina Viti FM YouTube channel, vaka tale ga kina na Facebook Live ni Viti FM. Vakabula sara tu yani vei iratou na sema tiko mai qo mai Mildura, Australia, vei Lovo, Jo, Pita, Leone, Seru, Edi, vaka tale ga kina o Moses. Sema veivatai tiko ga mai qo o Mele mai Namonamo. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai Mele ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ena draiva ni LM 654 na golegole sobu i Nadi. Vei Kamanieli, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. I'm on live. Ena Viti FM, 92.2 na FM. Vakabula tale tu yani vei keda kece, vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema voli tiko mai ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Nodaru yaua tiko ni Botiboti, na veisa mai talanoa lasa, veidredrevaki kei na veinanumi ena sere. Ena vakavinavinaka levu vei Punjas ena vuku ni veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Vakabula sara tu vei iratou na sema tiko mai qo mai Mildura, mai Australia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Salome Ratuvili, sema sara tiko mai Nasovata mai Lautoka, Samisoni Naivalu, Ratu Inoke Cava. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Mai Sigatoka Depot, o Mere Yabaki, vaka tale ga kina o Bunataka, sema sara tiko mai Viseisei mai Vuda. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Jasiliva Babavono, bula vinaka taciqu, sema sara tiko mai Sigatoka ena yakavi vinaka ni siga nikua. O ratou na sema tiko mai qo mai Sevarekareka, mai Savusavu, Temalesi Salele, mai Nadi, Tokasa Saidrodro, sema sara tiko mai Perth ena wase ni gauna qo. Fina Rodon, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Nodaru yaua tiko ni Botiboti, na veisa mai talanoa vaka tale ga kina na veinanumi. Biuta mai na nomu veinanumi ena ruku ni post qo. Daru na veinanumi tiko yani ena sere ena bogi vinaka ni siga nikua. Wish I could get a little undrunk so I could uncall you at 5 in the morning. I would unlove you. Honestly, this party's over. Everyone here should have gone home, but I'm afraid of being sober. 'Cause the first thing I do when I'm alone, I start looking through all of the photos that you used to send me. I should have deleted, but kept. Va Keli Levu na Masi, sema sara tiko mai Sigatoka, Olosara. Bula vinaka, bula vinaka John Bush, sema sara tiko mai Ba, vaka tale ga kina o Pex Sevula, sema tiko mai Tavakubu mai Lautoka. Dou bula vinaka, dou bula vinaka. Tamai Junior, sere tarava qori me nanumi kina o Luisa Waqanabete, Deva Junior Sauliga, Kesaia Viliame, Tamai Sauliga Junior, Eiffel Power Station mai Savusavu. John Bush, bula vinaka mai Ba. Filipe Naisoro, bula, bula maleka. Viliame Balei na Yaca. Bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vakabula sara tu ena tabana ni veiqaravi ni veivakaleleci qo na Waisere Taxis and Tours, ratou sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Qo ratou veiqaravi tiko ena Vualiku kei Tailevu. Me vaka ni o gole sobu, pasi tiko yani o Nausori, nomu golegole sobu tiko e Korovou, o rawa ni raica na tabana ni veiqaravi qo, na kedrau tadrua na koro vakaturaga o Visa kei na koro o Logani. Kedrau tadrua dabe toka kina na nodratou base na tabana ni veiqaravi qo na Waisere Taxis and Tours. Tabana ni veiqaravi qo ratou volitaki barbecue tale ga, barbecue totoka volitaki tiko ena vanua ni veiqaravi qo ni Waisere Taxis and Tours. Vaka tale ga kina na madrai katakata. Suka tiko beka ena yadra bogi, guilecava yani, guilecava na kemudou ikatalau, kua ni leqataka. Na tabana ni veiqaravi qo na Waisere Taxis and Tours, eratou volitaka tale tiko ga na madrai ena veimataka lailai kece sara. Barbecue, kana vinaka, 10 na dola, eratou volitaka tiko na tabana ni veiqaravi qo. Dou bula vinaka na wekaqu mai Visa. Dou sema voli tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sairusi Qiokata, sema sara tiko mai qo mai Naboutini. Bula vinaka. Pesi Kunadei. Dou bula, dou bula vinaka. Irnea Taravulo, sema sara tiko mai Navutulevu, mai Rakiraki, mai Ra. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Angeline Matasau, sema tiko mai qo mai Rambo Circle e Nadera. Cheli na Katanatabua, sema tiko mai Vunidawa, mai Naitasiri. Bula vinaka, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka ni siga nikua. Lai Emily Livi Lin. Bula maleka, varogo tiko yani qo e Vuci Road, Nausori, Namoro. Sema sara tiko mai qo mai Baghdad, mai Iraki. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai Namoro, mai Baghdad ena bogi vinaka ni siga nikua. Joe Mekemeke, sema sara tiko mai Kinoya, vinaka vakalevu. Roni Kurumaira, Seven Hills, mai Serene. Isa, dou bula, dou bula vinaka. Waisake Colayawa, sema sara tiko mai Navunivi, mai Ra, isa, Aranayadra. Maria Lalaqila, bula sia, bula sia mai Naduna. Taukei Varani, isa, bula, bula vinaka. Maika Kamikamica, bula vinaka. Lave and Voniani Qoro, bula vinaka, sema sara tiko mai Yanuya, mai Malolo. Eleanor Tuisawau, bula vinaka. Ena nodaru yaua tiko ni botiboti, na veinanumi, na veisamei, ena vuku ni veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Vinaka sara vakalevu kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Nakuta Vereimi, sema sara tiko mai Rotorua mai Niusiladi, tinai Tine, sema sara tiko mai Savusavu. Vakatalega kina vei Caroline Ratu Veitamani, sema sara tiko mai qo na Mokailau mai Veisari mai Lami. Agus Gaunavou, sema sara tiko mai Sadro mai Deuba. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka ni siga edaidai. Likuwati, sema sara tiko, bula re mai Nakolau mai Macuata. Isa, vinaka sara vakalevu. Onisimo Tubuna, isa, bula maleka Tubuna. Drau bula. John Evo, sema tiko mai Sabeto mai Nadi, Bui Manasa, bula vinaka. Karleni Tinai Nada, dou bula vinaka mai Nadevotu mai Naitasiri. Ruci Rasue, sema sara tiko mai Navunivi mai Rakiraki. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Epeli Senitiri mai Fijian Resort, dou bula vinaka. Vakatalega kina o Epeli Ratu Bamaniceva. Isa, dou bula, dou bula vinaka. Sunia, sema sara tiko mai Rakiraki. Dou bula maleka. Sala Balenacagi, sema tiko mai Namawi Street e Lami. Dou bula, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Tomtom Yabaki, sema sara tiko mai Wagga Wagga mai Australia. Isa. Sa bula vinaka. Ena Nabouwalu Government Station mai Bua, Tawake Luvuivula, Luvuiwai. Bula vinaka. Talica ena FDCL e Manoca, Nausori, na kabani security na PSS Security, dou sa bula vinaka. Phantom, sema sara tiko mai South Pole, bula vinaka. Miliana di Sianuga, bula re, bula re mai tau. Vilivona Kosi, sema sara tiko mai Etatoka mai Ba, dou bula vinaka. Noa Namoro, ratou sema sara tiko mai Kerekere Sere kei Papiloni, me ratou votai kina, sema tiko qo mai Baghdad mai Iraki. Dou bula vinaka, sa vakanuinui vinaka sara tu yani ena itavi sa qaravi tiko ena gauna vinaka qo. Eleanor Tuisawau, sema sara tiko mai Vuci mai Nausori, dou bula vinaka. O Joe Kelu, vakatalega kina vei Martina. Miliana Dausiga, bula re mai tau, dou bula vinaka mai Cunningham. Tamai Vara, sema sara tiko mai Motuiaka mai Niusiladi. Sa dau bula vinaka mai na veiwabalabalavu. Salome Didrodro, bula vinaka, sema sara tiko mai Lovoni Road e Samabula. Pesi Keresi, sema tiko mai Sydney mai Australia. Na bula vinaka. Vakanuinui vinaka sara tu yani. Pesi Rock Keresi, sema tiko mai Sydney, dou bula vinaka. Mila, sema sara tiko mai qo mai Malevani, o Jone, Mila kei Junior, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Tukana, sema sara tiko mai Nasau, Wainibuka, Tailevu, e, dou bula maleka kabani. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Takasa Gone Vakula, sema tiko mai Namotomoto mai Nadi. Jim Bilo, Papa Giana Resort e Kadavu, isa, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Gade Tuimasi, sema sara tiko mai Soweto. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni siga nikua. Gade Tuimasi, bula vinaka. Likuwati, o Kuku Jone, Litea kei Esther. Ratou sema tiko mai Qilai mai Namosi. Sa. Kemuni ke sara sema tiko mai ena yakavi ni siga nikua, sa vagolei sara tu yani na vakanuinui vinaka levu ena itavi cava ga sa qaravi toka na aua vinaka oqo. So ra yadra bogi tiko beka, so se qai vakayagataki tiko beka na vakayakavi, sa vakanuinui vinaka sara tu yani. Veitinani o Fronika Seru Nau, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ratou na sema sara tiko mai qo mai Naduna mai Labasa, Maria Sisi, sa vakanuinui vinaka sara tu yani. Joe Mekemeke, isa, bula, bula vinaka. Nona Moro, veivotai sara tu vei ira kece sara na gone ni Lutu, Wainibuka mai Naitasiri. Isaia Sela, sema sara tiko mai qo mai na Korniqali Farm. Ia, sa loloma tale tu ga yani. Milika, sema tiko mai qo mai na Matakula, Tinai Ele. Vinaka sara vakalevu. Lai, sema sara tiko mai, sema tiko mai Kasavu mai Naitasiri, dou bula maleka. Waisi Rabulewa, sema tiko mai Nadi, Tom kei Nita Kesa. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka ni siga nikua. Io na Viti FM 92.2 FM Voqa kei na Hiva. Rogo rawa tiko ena sala ni kakaburaki na Viti FM ena yakavi vinaka se bogi vinaka ni Moniti edaidai. Vo toka ga qo vei keda e 13 na miniti me 10 na kaloko. Namaka tiko mai ena 10 na kaloko na nodaru aua tiko ni vakasavuba ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei Iko qo. Na nodaru aua tiko ni botiboti, na veisamai talanoa lasa kei na veinanumi ena sere, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Na kena qo mai vei ratou na Senidawa ni Delai Dokidoki, me noda vata ena bogi vinaka ni siga nikua. Dou bula vinaka na sema tiko mai Toga Matanisiga, Mili Bula, Bula Toga, bula vinaka mai Naduna mai Labasa, Saula Radidi, sema sara tiko mai qo mai Hamilton. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Makoro, yadra bogi tiko qo ena CWM Emergency Department, vakabibi ga vei rau o staff Lo kei staff Magi. Sa vinaka sara vakalevu na sema tiko mai CWM ena bogi vinaka ni siga nikua. Sa vagolei sara tu yani na vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara na noda liga ni veiqaravi ena veivalenibula kece sara. Sega ni guilecavi tale ga kina vei na dabe tabu kece sara ni tauvimate. Sa vagolei sara tu yani na vakanuinui vinaka ena teveli ni veiqaravi ni Viti FM. Vinci Tinai, sere sa vakarau tiko qori me votai vei ratou na soso yaqona toka qo e Korovou, Tavua, vei rau noqu ta lailai o Kini, Rami, Revoni, Boti, veivotai tiko ga yani qo o Vinci Namuku. Sevena Tavuto, bula vinaka, Master Semisi, Momo Wate, ratou soso yaqona tiko ena gauna qo. Sema sara tiko mai, mai Nadogo, mai Macuata. Liku Wati, me qai nanumi wale ga o ira na noda liga ni lawa, noda vanua, Batabata, darling. Isa, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Ia, Vatuvili, bula, bula, bula maleka. Nodaru aua tiko ni botiboti ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Tomasi Qalivalu, sema sara tiko mai Kokomo, mai Kadavu. Dou bula vinaka. Tuasai, mai Tavua. Na sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Qai namaka tiko mai na noda rui aua ni Botiboti ena gauna vata vaqo ena siga Vukelulu. Na vakavinavinaka levu vei Punjas ena vuku ni veitokoni vinaka, celebrating 90 years.